Pamiarsa, Pemkab Bangli dahat nyokong désa ring Bangli antuk ngwentuk peraturan désa utawi Perdes penanggulangan rabies. Rauh mangkin sampun wénten 42 désa saking 68 désa ring Kabupatén Bangli sané madué Perdes inucap. Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa, Pengendalian Penduduk dan KB Kabupaten Bangli Déwa Agung Purnama maosang, saking 42 désa sané sampun madué Perdes penanggulangan rabies, Désa Kutuh dados désa kapertama sané ngawentuk Perdes inucap. Désa sané wénten ring Kecamatan Kintamani punika sampun madué Perdes penanggulangan rabies daweg warsa 2018 sané lintang. Raris désa sané lianan wau ngaryanin Perdes inucap ring warsané mangkin. Mungguh ring Perdes punika, katahnyané désa ngwatesin krama sané maubuh-ubuhan asu mangdané merténin becik, nénten nglumbarang tur rajeg ngicén vaksin. Pawentukan Perdes penanggulangan rabies puniki kakantenang becik ring sajeroning nambakin panglalah kasus rabies. Malarapan uger-uger sané kamedalang olih désa, krama sida nguratiang sayan becik ubuhanipun antuk nambakin panglalah rabies. Paiketan dané ngaptiang makasami désa ring Bangli digelis madué Perdes penanggulangan rabies. Penanggulangan rabies kaulengang ring Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan, dan Perikanan. Nanging paiketan saking PMD taler nyarengang tur nyokong kawéntenan désa-désa ring sajeroning mautsaha nes panglalah rabies malarapan ngwentuk Perdes. Asapunika taler anutin saking data Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa, Pengendalian Penduduk dan KB Kabupaten Bangli, saking 42 désa sané sampun madué Perda Penanggulangan Rabies, lelima wénten ring Kecamatan Bangli, kutus désa ring Kecamatan Susut, kalih désa ring Kecamatan Tembuku, miwah 24 désa ring Kecamatan Kintamani. Dayu Swasrina, Bali Post nguningayang.